add anchor point មកយើងចាប់ចំណុចនេះមួយ
ចាប់ចំណុចហ្នឹងហើយគឺខ្ញុំចាប់ក្បាលនេះខ្ញុំបដាច់ចោលហ្មងអូខេហើយថនចំណុចនេះខ្ញុំដាក់ចំណាយសញ្ញាកោងទៅជាកោងបងសូមតនេះក៏កោងដែរអូនពូឡាប់ច្បាអំពើបងសូមចាប់ហើយណាចាប់ទៀតចាប់កោងនេះបាច់ដូងជូនពើញញុំស្នោចែចើហើយយើងចង់ឆ្លាច់វារួមក្បាលនេះអាចទាញក្បាលបញ្ចូលនេះមកបាទនេះគឺលំហាត់ទី1ចង់កាផ្លាស់អញ្ចឹងអឺសុំសាក់លបងសាក់លបងគូនៅរូបបន្តទៀតដូចជារូបកប៉ាល់រូបទទួលជាគាត់គូបាត់គូបាត់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចាប់ដើមគូរូបនេះមួយទៀតទៅជារថយន្តមួយនេះរថយន្តមួយនេះក៏យើងគូធម្មតាណាយើងយកផែន2មកយើងអាចពុតជារៀងធម្មតាអញ្ចឹងបានណាយើងពុតទីហោថាដូចជាយើងដាក់រូបអញ្ចឹងមកឡានធម្មតាបាទតោះយើងធ្វើម៉េចទៀតដាក់វងមូលមួយកាត់យកកងនឹងគេរីងក្នុងចំការដេកបាទឥឡូវយើងមកបន្តរូបឡាននេះទីហោចូលតែចាប់បានរូបឡានមួយនេះអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែយើងយកមិននឹងស្មើនេះយើងគ្រាន់តែយើងយករូបនេះមួយមកយើងយករូបជ្រុងនេះមួយមកគូមកបាទជ្រុងមួយមកគូមកជ្រុងមួយមកគូមកហើយយើងចាក់ពណ៌វាធម្មតាទៅណាចាក់ពណ៌ខ្មៅយ៉ាងមកតបមកយើងចង់បានកងយើងដាក់មូ2នេះមកនេះដាក់មូ1អូប៉ុណ្ណឹងមកចុច control c control v បានមួយទៀតបាទបានមួយទៀតណាអូខេដូចជាបញ្ហាបាទដាក់នៅកន្លែងនេះដាក់ទៅនេះមកបាទដាក់នេះមិនសិនតបមកវាឆ្លាច់ຕົងប៉ុណ្ណេះមកយើងចុច CF7 បាទ CF7 មក Pathfinder នេះយើងយកកន្លែងចំណុចទី2ណាកាត់ចូលក្នុងបាទហើយនេះមួយទៀតមកយើងដាក់យ៉ាងទៅបាទបាទកាត់ចូលក្នុងអូរៀងនេះហើយយើងខាងនេះយើងចាប់ផ្ដើមយកដែរឆ្លាច់មកយើងឆ្លាច់មកជ្រុងនេះអាចទាញចេះបានណាអាចទាញចេះបានណាអញ្ចឹងយើងអាចនេះយើងទាញចឹងមកបាទនេះបាទអាចដាក់វាស្មើគ្នាទាំងទៅយើងអាចទាញចេញមកនេះបន្តិចមកនេះបាទគាត់ទៅទៅយ៉ាងមានកែថែមណានេះគាត់ឧទាហរណ៍ទេវាអូយ៉ាងមកលុបចោលគាត់ទៅហើយវាបាទហើយថងកន្លែងនេះយើងអេតចំណុចមួយមកអាយយើងអេតចំណុចតោះនេះមួយទៅនេះហើយចង់ចំណុចនេះយើងកាត់ចោលទៅវាឡើងចែកនេះវាឡើងចឹងហើយហើយយើងអូត្មោងហ្នឹងចឹងហើយយើងចង់កាត់រួមតិចកាត់ទាំងទៅហើយថងអាកងក្នុងនេះយើងដាក់ប៉ុណ្ណឹងមកបាទហើយថងដូចឆ្ងាយណាបាទចាំយើងវាស់ណាយើងវាស់កាត់ទាំងទៅនេះមកទីហោខ្ញុំគាត់ទីហោកាត់ត្រួសបាទអញ្ចឹងក្បាលលើនេះយើងអាចគូសនេះយើងអាចគូសចាប់វិធមនេះមកយើងគូសចាប់អញ្ចេះមកបាទជាទីហោទេឡានមែនតើគេអត់ក្រក់អញ្ចឹងទេបាទយើងដាក់អបាសនេះមកអញ្ចឹងយើងទៅស្អីវិញហើយបាទមិនមែនឡានទេតែគាត់ជាទីហោបាទហើយចុះអាកងមូមូនេះកងមូមូនេះយើងអាចធ្វើយើងគោះជាវងកងមួយមកបាទវងកងខ្ញុំអាចដាក់ថាជាយកស្តាណាស្តាយើងអាចមុនយើងគោះយើងចុចស្តាយើងคลิกមួយមកហើយចង់បានស្តាប្រហែលឧទាហរណ៍ចង់បាន15ណា15
chúng ai giờ bây giờ cú dùng mở để đi tìm mua để đi tìm pì bà để đi tìm mua thì hiện đã màn pram đại mô thì họ đi pram pram vì là anh chàng này anh chàng ở giờ thế thôi đi hiện giờ bà hai giờ tung tung chi ở cầm bảy bà phần năng mô chẳng thong cho nó nhé cho nó cái mạc quá này hiện đã mù mô này đã mù mô chẳng có bị mù được này hết mù được này hay bà hay ai cắt nè những ai xe này bị tranh ba chồng tiền trong tàu bà nắng chung phụ ở còn lán 20 tiết ok và nắng hay mười tiết chung phụ nếu dương ai cú tam của nó bán nó dương cú tam của nó bây giờ ăn bạc cú dương cú tam của nó về của nó bị tem tia dương chơi cú dương chơi này và đặt và đây dương ni tết dương ai còn cú tam của nó hay chỉ tới dương cú tam của nó bây giờ mà chạm phò để chơi này chẳng sập hầu nữa sập hầu tập bất thiết bất cứ nữa miền tây này tập mà lái dương extra về mỏ đó ăn group mỏ cứ miền tây lúc này muối lúc này muối rút này muối hai năng rút sập hơi này ăn group này mới tiệt bạc ấy cứ tập bản năng đi chẳng sập hơi từng mũ nó cứ còn là chơi rút bản năng này bà chẳng vô hái những ai cu còn ai bàn thọ mà tiền đo chẳng nói rút ông tài này thọ này cái dương chạm po cái điện á bà cái điện dương cu bật tiệt mùi dương máu bật tiệt dương mùi máu bà hãy dương vô cái lại nhà credit ni chạm hàng sđam na credit ba credit chạm hàng sđam credit hàng sđam ni mô ni chạm mô chô chừng ai hay jeung đọ stock hàng khảo chào mô you know chừng jeung ai chực cái line direct jeung tieng vi chừng na jeung tieng ai vi chênh chi rieng pat chừng mô coi nhé ba na hay pô jeung lê tam nung tới jeung đọ mum vi tam nung tới nhé pô khmau đê lơ na đạ mum vi man mum 0 mùm mà cao sấp độ cao sấp nó khòm chứ như đã cao cột cột bên này lờ mình nhé cột này lờ mình đấy nhé đôi khi này bà phân năng anh ấy cứ còn là như đã là như thế này cu mùi mùi thôi tôi cu thò mà đà này cu mùi mùi thò mà đà chứ mà cung này bàn chờ này mất bà này bắt làn cho tôi cung này chẳng đâu anh ấy cứ màu về thế cả nhé một về cúc thòm đà anh ấy cái cúc chân cái lẹt này anh ấy dương cúc thòm đà nhưng cúc thòm đà nó dương cúc dương còn là cúc giờ pan thu mới dương cúc còn lăng chân giờ mà đến cúc còn lăng chân tới còn lăng chân ấy dương giờ nó bật lịch bắt đặt dương đang mới dương chạm một khổ này dương chập cho nói bên này mới dương cúc thì tới khi dương giờ tan còn nụ chân á nè bà hãy dùng dùng xong lên color về tới này lên color về đấy color thì dùng chọn lên gradient mấy đi cô mới dùng lên về tạm năng rồi bà ok chẳng xong hạt tìm mối xong mà thả về chọc bằng này bà rồi chồng ngó lúc bằng nhà ấy ai cầm mình xua bị cầu bán nhầm nông prop bị được biết phở tặng ổn này nè bà ok cũng